Icawa Yabantu Abangacawiyo iyaqala ngoku. Nase-ofisini yakho uThixo ukhona nasendlini yakho, ukhona nasemotweni yakho, ukhona nasegadini, ukhona nakule ndawo uthi wena indawo engafanelekanga ababantu balala koopayipi, ukhona kulaa payipi uThixo. Mkhonze ngoba le yicawa yabantu abangacawiyo. Le yicawa yabantu abangacawiyo. Asithathe ithuba ke sibulise kumntu wonke okunye nathi namhlanje kwicawa yabantu abangacawiyo. Sithi molweni, siyanibulisa ngegama likaYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Igama lam ke ndinguSihle Bonani, andihambi ndedwa, ndihamba nalo mkhosi. Mandithatha ithuba ke ndibulise koomama, ootata, oobhuti, oosisi nakuntangantini nakuyo wonke umntu osimameleyo, especially phaa egadini. Kuba kuthiwa ukhona nasegadini. Ukhona nasegadini uThixo. Sikule cawa yabantu abangacawiyo, masithembe ukuthi sizawuhamba sonke side siyofikelela apho ithi inkosi masifikelele khona. Igama lam ke ndingu-Anele kwakamnguni. Masivule ke inkonzi yethu yanamhlanje ngomthandazo. Bawethu osezulwini, Yise wenkosi yethu enguYesu Kristu, xa lijika ilanga, Thixo wethu kusondela ingxelo yemini yanamhlanje. Thixo wethu ze kuthiwe nathi sidibene kule yethu ingqungquthela yecawa yabantu abangacawiyo. Sizithoba phambi kobuso bakho sisithi nguwe ikumkani yezikumkani, nguwe inkosi yamakhosi. Akekho uThixo ofana nawe, okubunosiyeka wena Thixo, singaphalala thina njengamanzi. Yiloo nto Thixo xa siqala yonke into Thixo sifuna into yokuba uqale kunye nathi. Thixo wethu oyingcwele, ngena Nkosi nawungena kwethu. Thixo wethu namandla kule inkonzo, ube nguThixo uhambe kunye nathi njengokuba uqhele ukuhamba nathi. Thixo wethu, ukuba ungekho Thixo ngesingekho thina apha. Thixo wethu oyingcwele, ukuba ungekho izinto ezininzi ke singaphumelanga kuzo. Thixo wethu oyingcwele, kukho amathuba Nkosi yethu enamandla apho sithi thina aphelile amandla, asikwazi ukugqitha kule imeko. Thixo wethu oyingcwele, kodwa kufike wena Thixo usirhuqe Thixo kuloo nto sikuyo, kuloo meko singafuni nokushukuma ngenxa yobunzima bayo Thixo. Kodwa wena Thixo usirhuqe sizibone sesiphumele ngapha kwayo. Thixo wethu namandla, amathuba amaninzi singakwazi nokucacisa Thixo wethu oyingcwele into yokuba siphume njani. Thixo wethu onamandla, kodwa Nkosi sithi ngoku namhlanje Thixo ngako oko omane usenzela kona. Thixo wethu oyingcwele, sithi enkosi siyabulela Thixo wethu namandla, ngoba sithi thina Thixo wethu oyingcwele xa sizijonga Thixo wethu siyibona into yokuba ezinye izinto Thixo senzela zona azifaneleka okanye azisifanelanga Thixo wethu, ngokuba indlela esihamba ngayo isoloko iphuma endleleni Thixo wethu oyingcwele. Kodwa wena Thixo ungasincami Thixo wethu oyingcwele, wenzela into yokuba Thixo uzama ukusibuyisela Thixo ekuhambeni ngokufanelekileyo. Thixo wethu onamandla, sithi ngamanye amaxesha Thixo wethu oyingcwele sesibona ubumnyama Thixo wethu esibuzifake ngokwethu. Thixo wethu onamandla, kodwa wena Thixo uveza ukukhanya ebumnyameni Thixo wethu, ngokuba Nkosi abukho ubumnyama Thixo obubohlulayo ukukhanya Thixo wethu. Igama lakho
Thixo wethu oyingcwele likukhanya, Thixo wethu sangaboni, Thixo kwiindawo esizifake kuzo, Thixo wethu oyingcwele ilizwi lakho Thixo lisikhupha Thixo ebugqwayibeni, Thixo wethu onamandla sesincamile thina, Thixo wethu oyingcwele sinqwenela ke Thixo nanamhlanje Thixo wethu oyingcwele ilizwi lakho Thixo lisithathe Thixo kwiindawo zethu esincame sikuzo Thixo wethu lisisondeze ethembeni Thixo wethu onamandla, ngoba Nkosi eyona nto Thixo osinceda kuyo Thixo kukuba singapheli ithemba Thixo wethu onamandla, sinendlela esicinga ngayo Thixo into yokuba nakule meko Thixo sanijongile Thixo wethu onamandla, sijonge Thixo nakwiindawo esikuzo Thixo wethu, sijonge ngokuba Thixo kusenokwenzeka Nkosi abantu abasiboni Thixo wethu onamandla, abantu Thixo bayakwazi usibuza uba sinjani Thixo wethu kodwa bangabuva Thixo ubuhlungu kwindlela esiphimisa ngayo amagama Thixo wethu oyingcwele, kodwa wena Nkosi ujonga ugqobhozela ubone entliziyweni Thixo wethu. Yiloo nto Thixo sisazi into yokuba kuba wena Thixo wethu oyingcwele uyasibona Thixo wethu, kunjalo nje usazi ubunjani bethu Thixo wethu, selubuso Thixo bungathethi into engaphakathi Thixo wethu, usibona sesincumile indlela inhliziyo zethu ezigqiza ngalo ligazi Thixo wethu oyingcwele. Yiyo loo nto Thixo sisithi Nkosi sicela wena Thixo soloko ukunye nathi, uzube kunye nathi Thixo, uthethe kunye nathi nakule icawa yanamhlanje Thixo wethu, ngoba Nkosi ngaphandle kwakho ayinakuqhubeka Thixo wethu, ngoYesu Kristu inkosi yethu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen. Bawo wethu osezulwini mani Hallelujah.
Hayi ke sivulile bawo ngokusesikweni. Sivulile ngokusesikweni ke. Ngokubawo phambi koba siye kude bawo. Funeke sizame into yokuba sikhumbuze bawo into yokuba masinikele bawo, masinikele. Siphinde sicele bawo umuntu onikeleyo bawo angaphinda amthathe umnikelo wakhe, kuba sinayo into umane sibala inani elinye kabini bawo. Bawo khabakhumbuze bawo basinikele bawo khabakhumbuze bawo. Bawo umnikelo wethu ngulowana ke uqhelekileyo ukuthi umuntu oyithandayo inkqubo yethu acofe u-like, umuntu ke ofuna usherela omnye umuntu acofe alaqhosha likashare, ofuna imkhumbuze kuba sezenzile ke zonke ezi zinto u-like no-share acofe i-notification kwenzela ukuthi imkhumbuze ukuthi icawa yabantu abangacawiyo iyaqala. Bekho ke nalaa nkonzo yomlomo ke babo siyithanda kakhulu kwicawa yabantu abangacawiyo. Xa ufika ubuza nempilo uthi kubana thini uThixo siphethe ngenceba, sinayo necawa yabantu abangacawiyo. Injalo bawo. So ke mayihambe ivangeli ide iyofikelela apho ifanele ukuthi ifikelele khona. Ingathi bawo ndigqibile. Bawo siyigqibile ngoku kudingeka into yokuba siye emazweni bawo. Uthanda bawo uzamenza xa sigoduka okanye uzawumenza ngoku? Uthanda hayi masimenze xa sigoduka. Okay. Simenze xa sigoduka. Hayi Abantu bothanda ke bawulinda uthanda xa sigoduka. Bawo ke abantu mabasilinde phi namhlanje? Bawo abantu mabasilinde kule ncwadi yeNdumiso i-chapter 22. Sizoqala kula verse yesibhozo siyoma kuleya ya-22. Indumiso chapter 22 verse 8 up until verse 22. Okay, sizawuya ke apho emveni kwale ngoba.
Hayi ke bawo, masiye emazweni ke ngoku, masiye emazweni sifumane ilizwi lethu lanamhlanje libhaliwe kwincwadi yeNdumiso ngesahluko sama-22 phantsi kwesihloko esithi isikhalo embandezelweni nengoma yombongo. Kumongameli ngeyelexhama lesifingo, umhobe kaDavide. IiNdumiso chapter 22 phantsi kwesihloko esithi isikhalo embandezelweni nengoma yombongo. Kumongameli ngeyelexhama lesifingo, umhobe kaDavide. Siqale ke phaa kuverse 7. Bonke abandibonayo bayandiculela, bayasineka, bahlunguzela intloko. Bathi makazilahlele kuYehova amsize, amhlangule kaloku ngokuba emthandile. Ewe, nguwe umtyhobozisi wam esizalweni, inkolosisi yam isemabeleni kama. Ndalahlelwa kuwe kwasesizalweni, kwasembilini kama ubunguThixo wam. Musa ukuba kude nam, ngokuba isondele imbandezelo, ngokuba akukho mncedi. Ndingqongwe ziinkunzi ezininzi, ndihlanganyelwe zezi mbalaselane zaseBhashani. Zindakhamele umlomo wazo njengengonyama eqwengayo egqumayo. Ndiphalele njengamanzi ahlukene onke amathambo am, yanjengomthwebeba intliziyo yam, inyibilikile phakathi kwezibilini zam. Omile njengegophe amandla am, ulwimi lwam lunamathele ekhuhlangubeni lam. Undibeka eluthulini lokufa, ngokuba izinja zindirhawule, ibandla labenzi bobubi lindingungele. Bagqobhoza izandla zam neenyawo zam. Ndinokuwabala onke amathambo am, bona bayandijonga, bayandibonela, babelana ngeengubo zam. Isambatho sam basenzela amaqashiso. Ke wena, Yehova, musa ukuba kude. Mandla am, khawuleza undincede, uhlangule ekreleni umphefumlo wam, okuphela kwawo ethupheni lenja. Ndisindise emlonyeni wenkonyama, nasezimpondweni zenqu uya kundiphendula. Eli ilizwi lenkosi. Inkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoYesu Kristu inkosi yethu, ngoku nangona phakade. Amen. Amen. Sia
Nkosi, ndithembe wena mandingaze ndidaniswe. Ke bawo, tata. hayi ke siza kuwe ke ngoku sicacisele ndiba kuthiwani apha. Oh, okay ke tata. Kule ncwadi ubufunde kuyo tata, Musa uba kude kum. Oh, ithi Musa ukuba kude nam ngokuba isondele impandezelo. Verse 11 lo ndibawela ukuncokola nabantu okanye ndizame ukuteketa apha ukuphuhlisa nje le ndawo. Ngumntu ke esimaziyo sonke indlela yakhe yaselukhulweni, indlela ibingekho mthebelele, uzenzile impazamo, wazenza nobulungisa, nazo zonke izinto esinokufunda kuzo uDavide sizifundile. Kodwa le indumiso kunento ethi ayinasiganeko ncakasana enaso. Kodwa ubhala nje xa zikhona ingoma ke othi uzibhale umhlawumbi ungavi buhlungu, ungavi bumnandi, usuke ubhale. Kodwa kunento ethi le indumiso inako ukuchaza ngendlela kaYesu emnqamlezweni. Ewe bawo. Umhlawumbi isondele kulaa ncwadi kaIsaya u-53 kwisiprofetho esincokolayo ngoYesu. uDavide ukhankanya okanye uvula le ngoma yakhe ngelikhwaza uThixo, esebenzisa alalizwi emnqamlezweni likaYesu. Nkosi yam. Thixo wam, undishiyelani na? Into ebonakalisa okanye esiyibonayo naxa uYesu eshiywa emnqamlezweni okanye ezibona eyedwa emnqamlezweni. Ewe bawo. Kuyacaca ukuthi xa ubazi ubukho bukaThixo empilweni yakho, uyamva naxa engekho ecaleni kwakho. Nkosi yam. Ile nto evuma le ngoma. uDavide ngamathuba amaninzi uyi-experiencile into yokushiywa nguThixo empilweni yakhe. Ude athi xa uba ndinoshiywa nguwe ndakuphalala njengamanzi. Ewe bawo. So ayonto imnandi
into yokushiywa ngumuntu okholose ngaye. Uyazikhankanya ke uDavide izinto ajongene nazo emhlabeni, azikhankanye ndingazukuchitha xesha ndizikhankanya, kodwa uthi kule vesi okanye kule ndawo sifunda kuyo, Musa ukuba kude kunami. Into endibawela ukuthetha ngayo kuba imbandezelo isondele. Into endibawela mhlawumbi noba aniyivanga into endizama ukuyithetha namhlanje, kodwa Thixo sicela ungasisusi embandezelweni, kodwa ube lapha ecaleni kwethu. Thixo sicela ungasisusi emlilweni, kodwa usuke wena ube ngewenani emlilweni. Nkosi yami. Thixo sicela emhadini wengonyama ungasikhuphi, kodwa ube lapha ecaleni kwethu. Nkosi yami. Akumnandi bonani ukuya emfazweni usazi ukuthi unawo amaqhadi othembele ngawo. Nkosi yami. Nokuba imbandezelo zikubetha kangakanani na, kodwa uyayazi ukuthi bakhona abantu abathi sinawe ngoku. Sinawe. Nokuba izinto azihambi kakuhle, nokuba izinto zikuhambela ngendlela, kodwa sinawe ngoku. Akumnandi uhamba nabantu abathi apho ufa khona nathi sizokufa khona. Akumnandi uhamba nabantu abafana nala mama athi uThixo wenu uyaba nguThixo wam nami. Nkosi yami. Nokuba ziyakubetha imbandezelo, but uyayazi ukuthi bakhona abantu abakusapotayo, bakhona abantu abakuthanda ngothando olungagungqiyo. Nkosi yami. Zithi izinto zeliphakade zikubetha, kodwa usuke ungaziva, ngoba uyayazi ukuthi bakhona abantu ozowuthi wawukhalela kubo bangakubuzi into. Nkosi yami. Bangathethi into, bangakubuza ukuthi bekutheni ukuziqalela emishini ungakhange uzokusixelela thina, kodwa basuke bakusupport. Kumnandi uhamba nabo bantu. Njalo baba. Kodwa into endiyicingayo noba kumnandi kangakanani na xa uyazi ukuthi ukhona uThixo ekoneni yakho. Uhamba kwindawo ohamba kuzo, nam ndihamba kwindawo
endihamba kuzo kodwa ndiyazi ukuthi ngexesha lembandezelo ukhona ecaleni kwethu. Bantwana bahle bedinga noba umhlawumbi uyayazi bantwana bahle bedinga kule ndawo uzowungena kuyo wenzela itrepu bantwana bahle kodina, kodwa uyayazi ukuthi ukhona ohamba nawe, ukhona ommemileyo. Ude athi uDavide izinja zindirhangqile bantwana bahle bedinga sowurhangqwe zizinja bantwana bahle bedinga sowurhangqwe nazingonyama zikugragamela ngoba zikhona izinja zeliphakade bantwana bahle bedinga zikhona izinja ezikulambeleyo ezivuza izingcwe amathe zoakujongile bantwana bahle bedinga ezifuna uthatha inyawo kwenzela zizokuqwenga kodwa namhlanje uDavide uthi suba kude kum bantwana bahle bedinga ufumana amandla uDavide ngokuthi uThixo abesecaleni kwayo. Andiyazi nokuba seke walwa okanye bantwana bahle seke wabethwa bantwana bahle ngamakhwenkwe estratweni okanye ngabantu estratweni kodwa uthi wawubona ubhuti wakho, wawubona usisi wakho, wawubona umama wakho amandla avele ahlume ngakumbi ngoba ubona umuntu omthembileyo bantwana bahle bedinga. Manifuna ukuthi bantwana bahle bedinga kwingxaki esijonga kuzo masummeme uThixo, masummeme uThixo ahambe nathi uThixo bantwana bahle bedinga. Athi omnye umbhali bantwana bahle bedinga ukubana Thixo awuhambi nam kule nhlango bantwana bahle bedinga suvuma ukubana mandisuke kule ndawo bantwana bahle bedinga. Umhlawumbi segqiza nje okanye sisiva kabuhlungu nje sihambe phambi koThixo bantwana bahle bedinga. Naxa singena kule Pasika singena sinezinto ezixakanise ubomi bethu bantwana bahle bedinga kodwa masincokole noThixo okanye masumcele uThixo bantwana asimbona ukubana usishiyile ngoba siyazenza izinto ezibangela ukuthi uThixo asishiye, siyazenza izinto ezibangela uThixo abusithelise ubuso bakhe ngoba akavani nesono kakade sikhawulelwe esonweni bantwana bahle bedinga. Uyayivuma loo nto uDavide kodwa uthi sekunjalo suba kude kum, suba kude nam. Ingxaki bantwana bahle bedinga siwava meva bantwana bahle bedinga siziva nemililo esifakwa kuyo bantwana bahle bedinga sifuna ukuzingenela, sifuna ukuzihambela emeveni simshiye ngasemva uThixo kodwa bathi abantu xa befuna ukungeniswa emlilweni bantwana bahle bedinga bathi kubana kodwa awethu uThixo uza kusihlangula nangoku bantwana bahle bedinga. Nasesandleni sakho kumkani ifuna ukuthi kuzo zonke izinto esizenzayo nokuba usemsebenzini nokuba usesikolweni nokuba kuphi nokuba kusetyalikeni ngoba bantwana bahle bedinga sihamba nje, sihamba phezu kwamayelenqa, sihamba nje bantwana bahle bedinga. Zikhona izinja bantwana bahle bedinga ezisijongileyo, zikhona izinja bantwana bahle bedinga ezifuna ukusiqwenga, zikhona ingonyama ezifuna bantwana bahle bedinga ezigqumayo bantwana bahle bedinga. Zikhona ingonyama bantwana bahle bedinga ezifuna ukusonzakalisa bantwana bahle bedinga. Ndikhe ndabukela bantwana bahle bedinga abantwana besisikolo siphanga sekhaya bantwana bahle bedinga apha next door kwakukho injaye eyayistoti kunene bantwana bahle bedinga imane ibaleka abantwana besikolo bantwana bahle bedinga bathi bafike ngexesha bantwana bahle bedinga bafike besiwa ngamanye amathuba besonzakala bantwana bahle bedinga ibalekele nja bantwana bahle bedinga kuba yayibukhali nangoku lenja seyigugile ingenamazinyo bantwana bahle bedinga basuke abantwana besikolo bantwana bahle bedinga bathathe iruthi ende bantwana bahle bedinga yokuya esikolweni bantwana bahle bedinga
balibala ukuthi lenja seyikhutshiwe amazinyo. Bantwana bahle bedinga wathi lo tata xa ibabuza kutheni nithatha iruthi enje kangaka ende kangaka, bathi abantwana xa bethetha hayi lanja istrongo. Bantwana bahle bedinga iyasonzakalisa. Bantwana bahle bedinga athi utata xa izama ukubasondeza nokululeka ingqondo zabo, athi lanja ayisenabungozi. Bana bahle ngoba ayinamazinyo. Bana bahle umhlawumbi sisonzakala sityhobeka njena sibetheka. Bana bahle bedinga sithatha indlela ende ukuthi sifike emaphupheni ethu, sibaleka inja engenamazinyo. Ubane sinoqondana ngqonayo. Bana bahle bedinga sumcela uThixo. Bantwana bahle bedinga ahambe nathi, angabi kude kunathi. Singabona ukuthi bantwana bahle lembandezelo sijongene nazo ezizinja sijongene nazo. Bantwana bahle bedinga asinamazinyo ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Amen.
Hayi ke bawo, ewe dade, hayi ke bawo. Isho kamnandi la ngoba pha. iyotshonela. Yokutshonela sithi nzulu yemfihlakalo. Yabona ke zengoma ezibhalwa ngabantu abakwazi ukucenga uThixo. Njengokuba lo mzalwane ubhala le ingoma sithetha ngayo icenga uThixo. Bonke abandibonayo bayandiculela. Chopha nandawo besiqale kuyo. Phinde ayokuthi ke wena Yehova Musa kuba kude. Mandla am khawuleza undincede. Nkosi yami. Xa sinamandla sicinga into yokuba ayikho into eyawuze isehlule. Kuye kuthiwe ke bawo abantu abakhule besaziwa ngamandla okanye bakhula bezenzela zonke izinto ngawabo amandla. Ngabona bantu babi abo xa umuntu egula okanye efikela kwixesha lokuguga. Okay. Ngoba ngoku uzawuxhomekeka ebantwini. Yena akayiqhelanga loo nto. Umve sithi ukuba bendingenayo le nto iniphetheyo ngoku ndizawuske ndiziphakamele ndiyokuzenzela ngokuba umntu uqhele amandla akhe. Nkosi yami. Ke ndive ngamanye amaxesha kuthiwe amajoni xa kufikelela ithuba lokuba mawathathe umhlala phantsi, ingakumbi amajoni ebe-active emfazweni for ixesha elide. Ewe dade. Xa ithatha umhlala phantsi umntu uye angabi namsebenzi, angabi nanto alwa nayo kodwa uhleli nguye nengqondo yakhe. Abo bantu bakhawuleza bafikelwe yi-depression ngokuba amandla akakwazi uwasebenzisa. Ufika kwilizwe okanye ngoku uhlala kwilizwe apho kungasetyenziswa amandla khona. Ibe yinto emhluphayo engqondweni leyo. Nkosi yami. Ngoku xa ndijonga le tekisi kuvezwa into yokuba awakho amandla asezawuphela. Kunjalo nje azawuthi akuphela amandla akho utshaba lusondele, kunjalo nje lube ngangathi luyafika. Kodwa sele kunjalo amandla akho kufuneke wazi into yokuba angawabuyisa uThixo. Nkosi yami. Mhlawumbi siqhelile ukuzilwela. Siqhelile ukuzenzela izinto. Kodwa
ingxaki yokuba yintoni esiyenzayo sakwehluleka thina. Hawu Nkosi yami. Yona nto endiyibonayo apha ukuba utshaba lukujongile kunjalo nje likulindile. Bendikhe ndakuva usithi lo mkhonzi uthethi kakhulu ngento eseza kwenzeka, Hawu Nkosi yami. into eza kwenzeka kuYesu. Bantwana bahle bakaThixo, Yesu owayekwazi into yokuba aphilise imfama kwakunye neziqhwala. Bantwana bahle bakaThixo, Yesu owayekwazi ukudlisa abantu abaninzi. Kodwa ufika ngoku xa ndijongile apha uphezu komnqamlezo. Bantwana bahle bakaThixo, izandla neenyawo zakhe azikwazi ukusebenza. Bazalwane bam abathandwe inkosi, omnye umntu oqhela ukusebenzisa izandla zakhe wakufumana injury ezandleni, buphelile ubomi bakhe. Sibona mhlambi nakubantu abadlala ibhola esibabukelayo, umntu akufumana injury emilenzeni yakho kanye noba kusemqolo. Bantwana bahle bakaThixo, iphelile icareer yakhe. Bantwana bahle bakaThixo, omnye mhlambi ngugqirha. Bantwana bahle bakaThixo, afumane isifo mhlambi ezambangela azilibale ezinye izinto. Bazalwane bam, uphele umsebenzi. Bantwana bahle bakaThixo, ngokuba izinto esizenza ngamandla ethu kufikelela ithuba lokuba ziphele okanye ezi zinto siqhela ukuzisebenzisa, bantwana bahle bakaThixo, zingasebenzi. Bazalwane bam abathandwe inkosi, abanye umntu ukhetha into yokuba isandla sam asasebenzi, le nto ibindiphathela ukudla. Bantwana bahle bakaThixo, ngoku andiyiboni into endiza kuyiphilela. Bazalwane bam abathandwa inkosi, ndakuba ne-injury enzima kangaka. Bantwana bahle bakaThixo, bendicinga into yokuba ikhaya lam ngezi zinto endiziphiweyo nguThixo ndiza kulikhupha endlaleni okanye ndiza kulithatha kule ndawo likuyo ndilise phezulu kuske kufike ingozi. Bantwana bahle bakaThixo, ezawubangela ilungu lomzimba elibuthembele kulo lingasebenzi. Bantwana bahle bakaThixo, akhona amathuba anjalo. Bantwana bahle bakaThixo, sele sicinga into yokuba izinto zihamba kakuhle, lufika utshaba lekungqonge ingangathi zezizinja kumne ukuthethwa ngazo apha. Bantwana bahle bakaThixo, uzibone seluwedwa. Bantwana bahle bakaThixo, abanye mhlambi baqhela ukuhamba nabantu kodwa kufika ingxaki umuntu abeyedwa aqonda into yokuba andizukwazi ukumelana nale nto ngoba mna ndihleli nje ndihamba netim yam. Bantwana bahle abathandwa inkosi, kodwa kwakufika elo thuba le vesi isichazela into yokuba isekhona into esinokuyenza. Asizusoloko sithethelelwa ngumzimba wethu, kodwa xa kufika izinto ezinjalo, mhlawumbi eyona nto endizama ukusondela kuyo mfoka mnguni kukuba zesingalibali ukuthandaza. Bantwana bahle bakaThixo, wathi uYesu akubona into yokuba aba bantu izandla zam mhlawumbi neenyawo zam ebendikade mhlawumbi ndihambe ndiyokuthatha igqabi ukuze ndikwazi ukuphilisa umntu, andizukwazi ukuzisebenzisa. Bantwana bahle bakaThixo, iinyawo mhlawumbi ebendikade ndisebenzisa zona ukuhamba phezu kwamanzi andizukwazi uzisebenzisa, kodwa phezu komnqamlezo eyona nto ishiyekileyo kukuba mandithandaze. Zesingalibali ukuthandaza bazalwane, nokuba yeyiphi imeko esikuyo, ngokuba elo sisixhobo sethu esinokusebenzisa okanye sisixhobo sethu
sokuqala sesingena emmekweni okanye iphinde ibe sisixhobo sethu sokugqibela. Bantwana bahle bakaThixo, sakubona into yokuba aphelile awethu amacebo. Bantwana bahle bakaThixo, ukuthandaza yona nto idla ngokubaluleka. Mfo kaMnguni, akunyanzeleki okanye akubalulekanga nokuba ukwazi ukuthetha ngendlela ephucukileyo. Abantu abavayo into yokuba umfo kabani liciko, sikhe simve naxa ithetha wakunye noThixo. Kodwa wathi umamuhana phezu kwetempile wabebezelisa imilebe ngenxa yokuba intlungu lena mhlawumbi inzima kakhulu, ayikwazi ukuphuma bantwana bahle ngomlomo. Kodwa eyona nto iyayibalulekile kukuba uthetha noThixo. Bantwana bahle bakaThixo, hayi mna andikwazi ukuthandaza. Bantwana bahle bakaThixo, ngokuba andizange ndathandaza ngaphambili. Hayi mna andikwazi ukuthandaza ngokuba akho mntu ndakhe ndambona ethandaza ekhaya. Kodwa bantwana bahle bakaThixo, ayibalulekanga into yokuba uthandaza njani, kodwa eyona nto ibalulekileyo wakuba sengxakini thetha noThixo. Amandla ethu akuyo uThixo. Bantwana bahle bakaThixo, uthi lo mfo, mandla am khawuleza undincede. Amandla ethu akuThixo kanye amandla ethu anguThixo. Bantwana bahle bakaThixo, uThixo kakade uthetha ngelizwi kwenzeke masenze umntu ngokomfanekiso wethu. Bantwana bahle bakaThixo, kanye apha makubekho umnyama kuphinde kubekho ukukhanya. Bantwana bahle bakaThixo, uThixo uthetha ngelizwi. Bantwana bahle bakaThixo, thina sithi mhlambi ngamanye amaxesha sijonga into yokuba iprocess yokuba ndiphume apha izawuthetha iminyaka. Mna emzimbeni wam andinawo amandla okuba mandilinde iminyaka eminjalo okanye emingako. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa kuyo yonke loo nto masithethe kwakunye noThixo, ngokuba uThixo sele thina sibala iminyaka, uThixo uthetha ngelizwi, ijika imeko ngalo umzuzu. Siza kuloo nto bazalwane, zonke izinto ebesikwazi thina ukuzenza zifikelele esiphelweni. Bantwana bahle bakaThixo, mbone nankuya siyambona, wayikade angathi uzenza bhetele kunabanye abantu. Bantwana bahle mjonge ngoku into yokuba akakwazi ukuzenzela nto. Bantwana bahle bakaThixo, makathethe noThixo wakhe amncede. Abantu bayakwazi ukuhlekisa nangale nto uthembele ngayo. Bantwana bahle bakaThixo, abantu bazame ukudala kubekho idawuthi phakathi kokholo lwakho, ukholelwa kuThixo. Bantwana bahle bakaThixo, ukwenzele into yokuba wena usuke kuThixo, amandla akho aphelileyo aphele ngakumbi. Yeka lo Thixo uske ufe qha. Bantwana bahle bakaThixo, watsho umntu ebona imeko embi engenawuncedakala. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa uThixo wam uyawusuke eme phezu kwethuli lomhlaba, atsho umntu othembe uThixo. Bantwana bahle bakaThixo, nangoku akuphela amandla kuthi ngaphakathi emzimbeni. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa iyona nto ibalulekileyo ukuba umphefumlo usahamba phakathi kwegazi, zesingalibali ukuthandaza uThixo. Uhlangule ekreleni umphefumlo wam, okuphela kwawo ethupheni lenja. Bantwana bahle bakaThixo, uthi sele umqolo udibene nedonga, utshaba luphambi kwakho. Umntu okholwayo kuThixo athi nale imeko endikuyo uThixo uza kundikhupha. Aske athethe kwakunye noThixo. Wakhe wathetha uSamsoni nomntu osecaleni kwakhe, emfundini ndicela nje undivise iintsika zalo mzi ome ngawo. Bantwana bahle bakaThixo, zaqala
zakhala zahluma inwele enhlokweni yakhe. Lo mfo akuziva intsikezi wathetha noThixo. Bantwana abahle bakaThixo, uThixo wabuyisa amandla ngokuba sithi sakuthetha noThixo amandla nokuba besicinga into yokuba aphelile, afika uThixo athi ndiyawavuselela amandla nawo. Othi umbhali owazaziyo izinto abantu ababhubha ngela xesha kwakubuya amandla kuSamsoni ogqitha amandla uSamsoni awayenawo la awayewathembile ngela xesha. Sinako into yokuba sithembe izinto esikwazi ukuzenza ngoku, kodwa kwangenelele uThixo nala amandla ebesicinga siwathembile, uThixo ufike awongeze ogqithe la besicinga into yokuba sime ngawo. Bantwana abahle bakaThixo, sibona ngoku mhlambe umuntu selixheko eselincanyiwe, kodwa indlela uThixo amsebenzisa ngayo yogqitha nangalamini ezamini zobutsha bakhe, ngokuba uThixo kakade amandla akhe ogqitha awethu amandla. Bezolwane bam abathandwa inkosi, yanga nangoku sakuphelelwa ngamandla sikhangele amandla kaThixo ngoYesu Kristu inkosi yethu ngoku nangonaphakade. Amen. Hallelujah.
bawo ewe bawo, kukho ixesha umphefumlo ubanjwe likrele ewe bawo, ungakwazi nokuhlukuma. Bengathi ikrele lemmeva lomqaqo. Andinaxesha lokukhankanya amakrele ewe bawo, esijongene nawo, kodwa likhona ixesha apha ebomini okuba sibanjwe ngamakrele. ewe bawo, Kodwa lo mbhali sekunjalo uthi ngawube nesizi ngenxa yomphefumlo wam Nkosi, okuphela kwawo. Bantwana abahle bedinga abantu abaphethe amakrele, ewe bawo, abantu abaphethe amakrele abanasizi bona. Bantwana abahle bedinga, kodwa uthi uDavide namhlanje, khawuleza undincede mandla am. Ithi loo nto nokuba singase bumnyameni, ewe nokuba bawo, ubomi bethu bungahlala okanye bungangamuvi, bantwana abahle bedinga, ngenxa yokuthi asiboni ngaphambili, asiboni ngasemva, asiboni ecaleni. Bantwana abahle bedinga ikrele lihleli, bantwana abahle bedinga emphefumlweni, bantwana abahle bedinga ubomi bethu busethupheni lenja, bantwana abahle bedinga. Kodwa uthi uDavide asekhona amandlana, abantwana abahle bedinga aseleyo. Bantwana abahle athi omnye umbhali, bantwana xa ndiswela amandla uxa ndinawo, bantwana abahle bedinga, kufuneka ke sincokole noThixo ekugcumeni kwethu, sincokole noThixo sesigqiza igazi, sincokole noThixo. Bantwana abahle bedinga, uSathana esiqidanisele wedolo esifubeni ephefumlela entanyeni yethu, bantwana abahle bedinga, kodwa sincokole nomntu ongaphakathi kuthi. Mandla am, bantwana abahle bedinga, ayikho nto esiyikhwazayo. Mandla am, ngamandla akho anga akuwe. Bantwana bahle, akekho omnye umntu anokunceda, akekho omnye umntu onokwazi ukuvuselela amandla akho. Nguwe kuphela ukhwaze wona, unawo amandla ukunikela uThixo amandla amancinane. Bantwana bahle, kudinga wena uwakhwaze, akuwe amandla. Bantwana bahle, sizowuthi namhlanje akuwe amandla. Bantwana bahle bedinga, nokuba sawufuna ukulahla itawuli, bantwana bahle bedinga, nokuba sawufuna ukuzityisa ityhefu, namhlanje sizokuxelela ukuthi akuwe amandla. Kawuke uphuthaputhe amandla akho. Bantwana bahle bedinga, uthi lo mbhali, mandla am akabizi amanye amandla asenext, akabizi mandla ezinto esithembele ngazo. Bantwana bahle bedinga, ngoba siyakwazi ukuthembela ngabantu, siyakwazi ukuthembela ngezinto zisuke ngamanye amaxesha zisidanise, kodwa amandla ethu, bantwana bahle bedinga, esithembele kuwo aqinile anjengehankile yomphefumlo. Bantwana bahle bedinga, ndizawuthi namhlanje nokubana ubufuna ukuncama, nokuba ubusowucinga amandla akho aphelile, nokuba ubusowucinga amandla akho athathiwe zintshaba, ngoba intshaba ngamanye amathuba xa zigqonga okanye anyamehledinga xa zikujongile izinja zirharhamela. Bantwana bahle bedinga, ikrele lowuthutha umphefumlo, amandla ayaphela ngamanye amathuba ade intshaba zicinge aphelile. Ndizokuxelela namhlanje awaphelanga, amandla akho lisekhona isuntswana lamandla ngawukuwakhwaze namhlanje. Uthi mandla am. bawo, eyona nto endiyibonayo kuba akuba kude uThixo, sizibona zonke izinto ezibulala amandla ethu. Sibona notshaba into yokuba solufikile, kunjalo nje seluza kuyenza lento elizixeleleyo ukuba luza kuyenza. Bazalwane bam abathandwa inkosi, akuba kude uThixo okanye akuba ngathi ukude uThixo, sibona
kwalapha emzimbeni bantwana abahle bakaThixo kuphele namanzi la ulwimi lwami lunamathele ekhuhlangubeni lami bantwana abahle bakaThixo sikunxanwe bantwana abahle bakaThixo uthi xa ubheka akekho umuntu onokupha namanzi la bantwana abahle bakaThixo omnye mhlambi utshaba luzawubona into yokuba lithuba lokuba njengoba ungekho manzi masumnike ivinika ukwenzele nosuntswana olukhoyo emzimbeni wakhe lamanzi luphinde lutyiwe kwayile vinika bantwana abahle bakaThixo ubangazama lena wehluleke bantwana abahle bakaThixo ubangazama le wehluleke uve umthwalo emagxeni bantwana abahle bakaThixo into yokuba uyasinda kunjalo nje ingathi uyusongezeleka bantwana abahle bakaThixo ubangazama akuzameki bantwana abahle bakaThixo kodwa uthi kuyo yonke lonto ekuzameni kwakho umanusiwa bantwana abahle bakaThixo kodwa umphefumlo ubuseqhathisile bantwana abahle bakaThixo namhlanje sithi eyona nto siza kuyo umphefumlo nje useqhathisile uchaza into yokuba asekhona amandla asuke enyangweni wena ekudinga into yokuba uwakhwaze nje kuphela bantwana abahle bakaThixo kuphela awethu amacebo bantwana abahle bakaThixo akuphela awethu amandla bazalwane bam abathandwa inkosi eyona nto ibalulekileyo kukuba masikhangele uThixo bantwana abahle bakaThixo kwenzela azovuselela elisuntswana elikhoyo ngaphakathi kuthi bantwana abahle bakaThixo ewe bantwana abahle bakaThixo kudala uzama kunjalo nje uyakwazi nokubala ezinye wazilibala nozilibala amacebo owakhe wawazama ngaphambili ubone into yokuba akuphefumleki kunjalo nje akuzameki bantwana abahle bakaThixo kodwa umphefumlo usekhona cela uThixo into yokuba ahlangule lo mphefumlo ekreleni bantwana abahle ngoba umtyholi useqhubeka uyathutyathutyha ngekrele apha kuwe emphefumlweni kodwa uThixo akakavumi usathi nokuba angenza ntoni kodwa umphefumlo ndisawugcinile bantwana abahle bakaThixo lithuba lokuba sicela uThixo avuselele amandla ethu bawo xa umphefumlo sowutyhutywe okanye ubanjwe likrele enkosi yami uba sisidulelo umuntu wonke ewe baba ndiyazi noba sekhe wambona umuntu osisidulelo kunzima umntana nokuba umthume evenkileni kunzima ukuya evenkileni kunzima ngamanye amathuba ubheke esikolweni uvela azibone ephila kwilizwe lakhe lodwa bantwana abahleli edinga ngoba uthi xa ebheka ngapha uyayazi akho umuntu uzamthethelela xa ebheka ngapha akho umuntu uzamthethelela ebaleka ngapha bantwana abahle nezinja ezi bantwana abahle bedinga ziyazenzela kuye bana udle ngamanye amathuba othuswe nasiplastiki ezilapha endleleni nangamaphepha alapha endleleni zikhona imeko bantwana abahle bedinga ezithi zabusifikela okanye ubomi ukhona amathuba abantwana abahle bedinga lusenza usidulelo abantwana abahle bedinga lusithathe lusibeke ezindaweni zethu abantwana abahle bedinga sithi xa sibheka ngapha abantwana abahle bedinga uyasinhlitha ubomi xa sibheka ngapha uyasinhlitha ubomi abantwana abahle bedinga sikhethe ngamanye amathuba ukuhlala ekhayeni lethu singafuni nokuncedwa abantwana abahle bedinga ngoba sesisidulelo abantwana abahle bedinga ngoba uba sisidulelo kucutha nokuzithemba oku bangapha amakholwa bana bahle bedinga ebevutha izolo bana bahle bedinga athi yakufika imbandezelo kwanzima nokuphuma phandle oku kwanzima nokubana ihlamba ubusi ikholwa lanzima bana bahle bedinga nokuba libheke edolophini ikholwa lanzima nokubana liyetyalikeni ikholwa ngoba lizibona lesisidulelo bana bahle bedinga
abantu xa behleka apha ekuhlaleni okanye kwalapha endlini ibanga ngathi bahleka bona ngoba uqhelile ukuba sisiculela kodwa lo tata namhlanje okanye le ngoku isixelela ukuthi mandlam bona bahle bedinga khawuleza undincede ebuchuleleni bakho bona bahle bedinga ekheleni elukubambileyo sizokuxelela ukuthi awukwazi uthini kuye xa sikhulayo sibe nezanto kuthiwa zii-role model. Busithi mhlambi nokuba uyifunde phi indlela akukhule ngayo ibe yiyo ekusondeza kulo muntu ozawuthi i-role model yakho, ingakumbi xa ingengomntu osondeleyo. Bantwana bahle bakaThixo, amathuba amaninzi uyawufumaniseka into yokuba umntu othi une-role model usually ubangelwa kokuba uthi xa ebona isitori saloo mntu afike into yokuba sifana nesi sakhe. Bantwana bahle bakaThixo, umntu mhlambi ogqithe entluphekweni eninzi waze waphumelela emveni kwexesha elithile, uzawufika kukho abantwana abancinci abasazihluphekelayo okanye abasakhulayo bathi ndinqwenela into yokuba ndifane nobani ngoba kutheni naye wayesuka kule ndawo sisuka kuyo kodwa waphumelela. Ngoko ngase nam kwizinto zonke ndiphezu kwazo ndizibone ndiphumelela. Bantwana bahle bakaThixo, into yembandezelo mfokamnguni ayithi into yokuba uThixo ndicela uyisuse. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa amandla endiwacelayo kukuba mandimelane nayo le imfazwe endijongane nayo. Bantwana bahle bakaThixo, ngokuba utshaba luzawusoloko lukhona kodwa xa ndingenawo amandla luza kundehlula. Bantwana bahle bakaThixo, uDavide uthi ndiyazibona ngoku nazi izinto zisenzeka ndide ndabethelelwa izandla neenyawo zagqobhoka. Bantwana bahle bakaThixo, amathamba am ade ahlukana nenyama yam. Bantwana bahle bakaThixo, ngenxa yotshaba. Bazalwane bam abathandwa, kodwa kuyo yonke loo nto ucela amandla kuThixo. Akacela into yokuba undisuse Thixo kule ndawo, ucela amandla kuThixo. Mhlambe ukufika kwamandla angakwazi ukuzisusela zonke izinto ngokwakhe. Bantwana bahle bakaThixo, eyona nto esiyifunayo kukuba ikholwa libe nako ukumelana nembandezelo ezizawufika apha emhlabeni. Bazalwane bam, uDavide ucela into yokuba ndiyalibona utshaba ukuba lundijongile, ndiyabona into yokuba utshaba luyahlasela ekujongweni kwam lutshaba. Ndicela nawe Thixo ube kanti undijongile. Bantwana bahle bakaThixo, ube kanti Thixo uyandibona kule meko ndikuyo, ngokuba andinqweneli into yokuba ndibe lapha ngawam amandla. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa ukuba ukhona nokuba lungeza ngeyiphi indlela utshaba. Bantwana bahle bakaThixo, uThixo uzaba kunye nam. Bantwana bahle, yanga nathi kwiindawo zonke esikuzo, kwimbandezelo yonke esimelene nayo. Ezinye asizuzazi thina ngenxa yokuba mhlawumbi asinayo ne-experience yobomi bakho, kodwa imbandezelo kuyo amandla akho akuThixo. Uzukhangela uThixo akuphela amandla, ungabi nawo amacebo, usenayo indlela yokuthetha noThixo. Thetha noThixo ukwenzela uThixo abuyise amandla akho, ube nayo ukumelana nale nto ujongene nayo. Kunjalo nje ngomso ukwazi ukuphumelela kuyo. Bantwana bahle bakaThixo, sikwazi ukuva into yokuba uThixo uyamkhupha umntu ebuxhwayibeni. Lilizwi lenkosi eliviwa bubumnyama bubaleke. Inkosi mayisikelele ukufundwa nokushunyala kwelizwi layo ngoYesu Kristu inkosi yethu ngoku nangunaphakade. Amen. Hallelujah.
Ayike bawo sesifikile ke ngoku ekuvaleni bawo sesifikile ekuvaleni bawo. Okokuqala bawo masikhumbuze msinyane into yokuba sicela ke abantu bangalibali unikela bawo. Ukuba uyaqala ukusijoyina ucofe, sicela ucofe ela qhosha lika subscribe. Uyithandile inkqubo yanamhlanje ucofa like, ukuba ke uyabona into yoba kukho abanye abantu ekufuneke beyibonile into enje, cofe ushare. Eyona nto ke idla ngokubaluleka uba yileya nkonzo yomlomo, uthi xa udibene nomnye umntu umchazele into yokuba kule veki zayo ngo-5 icawa yabantu abangacawiyo izawube iqhuba. Kumnikelo ke lowo bawo, umnikelo lowo bawo, umnikelo wethu uhamba kanjalo bawo. Ke siye epasikeni ke bawo, siye epasikeni ke bawo, siye epasikeni. Epasikeni iba ipasika ngamazwi asixhenxe. Ipasika iba ipasika ngamazwi asixhenxe. Ngoko ke bawo uthanda wethu uthini? Bawo sibonile ukuthi makhe sihlale sincokole ngamazwi asixhenxe. Asiwashumayeli ke lamazwi asixhenxe, siyancokola sibonisana ukuthi singawajonga njani na. Asihambi sodwa ke phayana, sihamba nobawo usakhele wakamnguni. Izawuphuma nini kanene bawo? Bawo mhlawumbi uqala because ngamazwi asixhenxe mos. So amazwi asixhenxe ange-29 ne kaMarch. So thina sawuqala 7 days before. Nge-22 sawuqala uxoxa into yokuba uba bekuthiwa ndiyashumayela bawo, uba bekuthiwa ndiyashumayela ilizwi lokuqala sizawuqala nge-22 ecike ke mhlawumbi into yoba mhlawumbi lizabe phaa ngabo-12 okanye ngo-1 sikaqiniseki mos ngexesha. Hayi, ixesha lixhomekeke kuni ke zi-producers. Thina phofu mna ndingumntu nje othethayo apha phambi kwale mic, so izinto ezipha ngasemva zixhomekeke kuni bawo. So uba kukho ke abashumayeli abazawushumayela amazwi asixhenxe, sizawucela ke into yokuba ze basicebise nabo phaa kulaa nkqubo ukuba bendiza kushumayela. So sizawuqala ngala 22nd siye kutsho ke ye-28 sisenza la mazwi asixhenxe. Inkqubo etyebileyo ke leya enayo phofu igxile kakhulu kwimfundiso. So ukuba uzawushumayela okanye nawe mntu uza kumamela ungakhe uzinike ithuba ubukele phayana. Umhlambi ungathi usiya epasikeni uyeso uzuze nto, phofu ndiyakuthembisa ukuthi uya kuzuza nto noba inye okanye zimbini, kodwa soze ungazuzi. Inkqubo noko equlathe lukhulu. Abantu be-research nigqithe nalapha kuthi mhlawumbi eyethu into esiyizame uyidibanisa siye sathetha ngayo phaa, mhlawumbi izawunceda ngendlela ezawunceda ngayo. Siyabulela kakhulu ke ngokuba nisinike ithuba lokuba sibe nalo mbhobhosho. Wena bawo phaa ecaweni yakho ubekwe kweliphi? Hayi, mna bawo andikho mna emazwini asixhenxe bawo, andikho emazwini asixhenxe okanye ndikayiva into etshoyo into yoba ndisemazwini asixhenxe, kodwa bawo andikabikho kwangoku. Ndiyathemba into yokuba wena sebekhona indaba bakubeke kuyo bawo. Hayi bawo, obekwayo. Hayi ke obekwayo noko. Hayi ke uba bekuthiwa sizawadibanisa ke bawo benza kubeka kulaa wethu amazwi asixhenxe. Hayi bawo, bekwa mna bawo. Okay bawo, masivale bawo, masivale inkonzo yakho omthandazo. Umntu umbekayo. Hayi bawo, kaloku sibeke intontoni namhlanje xa sine-announcement ebalulekileyo. Soyicacisa, akho umntu umbekayo. Bawo, nethi namhlanje bawo masithandazeni. Thixo, siyaphuma ngoku, nokuphuma kwethu ufike usilondoloze kwindawo zonke esizobe kuyo. Usigcine Thixo wethu olungileyo, sisalungiselela izinto
olungileyo. Cela ke Thixo wethu olungileyo usikelele amazwi athethiweyo ashunyayelwa apha afike ezizweni zethu abe nendawo yokuhlala, angoneli nje ukuba nendawo yokuhlala atshintshe apho kufuneka atshintshe khona. Thixo wethu olungileyo sihlale siyazi Thixo wethu inyaniso yakho ngoKristu Nkosi yethu, amen. Amen. Alaba ufefele Nkosi yethu uthando nobudlelwane bomoya oyingcwele bungaphumla phakathi kwethu sonke idibuye inkosi izolanda ibandla layo ngoKristu Nkosi yethu, amen. Amen. Amen, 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 Ake bawo, masithathe ithuba ke sibulele kumuntu wonke oye wasibukela kwindawo zonke abasibukele bekuzo. Enkosi kakhulu. Sibulele ne-live audience esinayo namhlanje. Ewe sinayo ne-live audience leyo, siyabulela kakhulu. Siyathemba ke into yokuba sizawudibana kule veki ezayo. Le Icawa Yabantu Abangacawiyo. Ningalibali ukuthandaza uThixo othandazekayo. Bye bye. Enkosi.